Адамин тӀера куй дӀабаккха. Куй дӀабаккха, учун ден. Адамин тӀера ба. Сейчас снять твоя дверца. Дело, где спорим? Йо, зум, йо. Снимать. Мама. Мурат. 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 Мовсар. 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 Ислам. Мо. Зарга. Видеосъёмка запрещена. Что, мои снимать? Вот зулига, цхьана яхь сай. Камера йогур ю. Генерал. Эла, лайоьцуш ма, цхьа цифраш ма. Шу генара хаза са долу. Маккам йолу. Зули. ДӀадахьа куьг. ХӀун боху хьан? Мадин, муха ю? Адам сиг ма дац. Асад. Асад. Адла, дӀалан вала. Дидиг дойла шу ба. Цхьа чорпа тӀе яьташ. Саба, угу дой. Амин, вассаре. Рашид, ну, Рашид, Рашид! Аш мо я, Рашид? Ола, я. Я,